Үтүө күнүнэн Нам улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара. Бүгүн биһиэхэ Николай Михайлович Шевкунов аатынан киин модельнай библиотека ыалдьыттыы. Биһиги биир аҕам саастаах күндү ыалдьыппыт Евдокия Семеновна Николаева. Евдокия Семеновна биһиэхэ библиотекабытыгар бу кыраайы кыраайы үөрэтэр салааҕа олус диэн сылдьан сөбүлээн ааҕар уонна бүгүн биһиэхэ кини кинигэ кэһиилээх кэлбит. Онон дьэ Евдокия Семеновнаны кытта кэпсэтиэҕин, кыратык кинигэлэрин туһунан кэпсии түс. Бастаан бэйэм тускунан кэпсии. Ааһа, бастаан бэйэм. Мин Евдокия Семеновна Николаева диэн нуучча тылын учууталынабын. Бу төрөөбүт дойдубар Намҥа Аппааныга төрөөбүтүм, оскуоланан оскуолатын бүтэрбитим, Маалыҥкай начальнай оскуолатын бүтэрэн баран Аппааны оҕолоро бары бу Нам оскуолатыгар сатыы кэлэн үөрэнэр этибит. Интернакка ылбаттар да, холкуостаахтар оҕолорун олох тулаайах оҕолор ылаллар этэ. Иннинэ мин Бу Маалыҥкайым оскуолатыгар үөрэммит сэрии сылын оҕолорун туһунан маныаги кинигэбин хас сыллаахха 2016. 2016 сыллаахха хомуйаммын таһааттарбытым. Үйэтитэр сыаллаах. Бу манна үөрэммит уонча оҕо, уонча киһи туһунан кинилэр Диэн ийэлэрин, аҕаларын, бииргэ төрөөбүттэрин, бэйэлэрин үлэлэрин-хамнастарын, үөрэхтэрин туһунан, оҕолорун туһунан сиһилии оҕустук суруйан хаартыскалардаах бэчээттэппитим бу куоракка. Бу барыта бэйэҥ хомуйан Барытын бэйэм соҕотоҕун хомуйан. Ону миэхэ көмөлөспүттэрэ этэ Аппааны музейым, музейбар холобур ахтыыларын аҕалан биэрбит дьоннор биэрэллэр. Ону дьоннор билигин хотя да активнай оһохтор, пассивнай оһохтор, позитивнай да оһохтор диэххэ. Аны олох дьоннор били борустой үлэһиттэрин буолбаттар. Хата уйбаппыт да дииллэр, өйдөөбөппүт да дииллэр, кинилэри Ыалынан кэрийэр дьоммун тутан оламмын, бэйэм суруйан ыламмын, редакциялыыр редакциялыырын аны рукописнай буолла ини. Ону бэйэм аны бэчээттээбэппин сатаан дьоҥҥо бэчээттэтэн, диэмнээн, чиһин балай да үлэни үлэлээммин. Бу кинигэ таххан олох дьоннорум эрэйдээхтэр үөрүү ону үөрэн музейбытыгар презентациялаабыппыт. Ытамньыйааччы да баар этэ, просто эн биһи дьиэ кэргэммитин үйэтиттин, буолуйа олохтоохтору үлэбит-хамнаспытын сырдаппыт, сырдатан, дьоҕуннорбутун барыларын киллэрэн улахан үлэни оҥордун диэн махтаммыттара. Оннук ээ, бу күн-дьыл аастар даҕаны бу маннык суруллубут суоруллубат диэн баар дии. Оннук мен үйэтитиллэн бэйэм булдаҕына бу Нам оскуолатын бастаан Хамаҕата үлэлээбитим, онтон восьмилетняй школа үлэлээбитим, онтон средняя школа аһыллыбыта, средняя школа Тасия оскуола кэлбитим. Уопсай үлэлээбитим төрдүттэн тахалыы учууталынан үлэлээбитим. Оттон Россия Федерациятын үөрэҕириитин туйгуннарбын, Саха Республикатын учууталлар учууталларынарбын, Донецкай үлэ бэтэрээнэ буолбаҕым дии. Уонна Оҕо үөрэнэн тахсан Выпустаах Уонна Нам нэһилиэгин ытык олохтооҕо диэн бэлиэлээхпин. Нам улууһун ытык эмиэ тугу диэн буоларый? Ытык киһитэ. Ытык киһитэ диэн бэлиэлээхпин. Итинник основном. Онон дойдум дьонум мин бэйэм төрдүм Аппааны буоллаан диэн Аппааныларым Аппааныларбын үйэтитэммин бу сурукка бичиккэ киллэрэммин бастакы кинигэбин таһаарбытым. Онтон буллаана аны бу Кыайыы 75 сылыгар сибээстээммин ровно Юрий Иннокентьевич били туох диэн биллэрбит ини үйэтитии сыла диэн биллэрбитэ. Ону мин оочотугур миэхэ наада эбит диэн толкуйдаан бараммын эмиэ дойдум дьонун бу дьөһөгөй куттаах дойдум дьоно диэн оччоттон сылгы сэрии сэрии кэннинээҕи кэмтэн билиҥҥээҥҥэ дылы төһө кыалларбынан буларбынан буламмын эмиэ бу үлэһит дьону таһаардым да үлэһит дьону таһаардаам дии сылгыннан дьарыктанар бу именно үлэһит дьону таһаардаам дии. Ону билигин бу кинилэр холобур, бу маннайгы туохха холобур бу сэрииттэн кэлбит. Бу олох буруолуу сылдьар сабыс саҥа кинигэ диэн буолбута. Бу кинигэни мен хаста да таһааттардым. Бу бэсэдэни таһаарым бу 17 июня оруйун аппаным үрэҕэр үспүөндээх бу 17 аппараттара хайабыттара буолан олин 517 күнүгэр күн сирин көрбүт. Күн сирин көрбүт. Оо, күн сирин көрбүтэ бу икки бүлэ хас да Ону буллааны холобур бу туох диэн киннэх баллары диэн бу кыайыыны уһансыбыт аллаата тустарынан бастаан сылайбат сырыылаах сылгыһыт этэ диэн Винокуров Роман Кириллович туһуттан саҕаламмыта. Бу кини Биһи аҕаларбыт сэриигэ кыттыбыттара буолла, ол иһин мин аҕам эмиэ. Ону сэрииттэн бары контузиялаах, хастыы да ранилаах кэлэн бараннар кэлбиттэрэ. Онтон кэлэн баран син биир кыра өрүттэн саҕалаан баран аны сылгыннан дьарыктаммыттара. Тоһуйга үлэтигэр сылгыһыттаабыттара буолла. Кинилэр тустарынан бу бастаан кинилэр саҕалааччылар курдук миэхэ буолбуттар эбит. Онтон кинилэр оҕолоро, кинилэр сиэннэрэ бу манна хайдах сылгыһыт буолан үлэлии сылдьалларын туһунан суруйан биэрдэхтэрэ эбит. Бу холобур мин аҕам эрэйдээхин бэйэтэ буоларар. Аҕам буолан Москва, Москваттан саҕалаан Оо, ханна Харьков куоракка тиийэ. Москваны тула куораттары барыларын босхолоһон, Латвия, Литва, Ржев куорат, Смоленскай, Великие Луки, туох да элбэх. Үс аҥаар сылы быһа сылдьыбыта. Мин буола түрдүм биир сыллаах төрөөбүтүм. Ону роддомтан таһааран таҕаны буквально армия барбыт. Аны үөрэҕэ суох, нууччалыы билбэт, эрэйдээхтэр дии. Только бэйэтин кыанар олох туох сааһыгар оттон син сааһыгар диэххэ дылы сааһыгар армияҕа ыҥырыллан барбыт эбит. Уонна ордук үс аҥаар сылы эһэлиигэ сылдьан баран тыыннаах араанньы буолан тарбахтара суох буолан инбэлиит буолан сыыйыллан кэллэ ити. Вот. Отонно бу сылгыһыттар хайдах үлэлииллэрин туһунан кыратык суруйдахпыт дии. Онтон бу буолан эмиэ атырбыт сылгыһыт Игнатий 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 диэн ааттаах. Игнатий Игнатий Эверстов Игнатий Степанович диэн бу эмиэ улахан сэрииһит. Улахан сэриилэргэ сылдьыбыт улахан наҕараадалардаах эмиэ сылгыһыт бу бу ортоку турар кини. Ону оҕотуттан бараммын бэйэлэрэ билигин уохтар буоллахтара кэлэн бараннар Наһаа барбыттар ааттар. Мин маама эдэ тылга үлээбитэ буолла. Дьэ буну бу сылгы былыр былыргы дьахталлар кэргэттэрин таҥастарын саптарын барытын илиинэн бэйэлэрэ тигэллэр. Массыына да оһох диэбиккэ. Уонна барыта бу сылгыһыт таҥаһа барыта маннык көстөрүн курдук маннык түүлээх буоллаҕына эрэ гынар буоллаҕа дии. Түүлээх түүлээх саҕынньах Сутуруо, түүлээх бэргэһэ, тыһынаах түлүктээх бэргэһэлээх барыта маамам тигэхтиир буоллаҕа дии. Ону кытта сүөһүтүн көрүүтэ билэ, ону кытта оҕолоро, эбээбит, эһээбит. Ону буолла манна бу убайым бу олорор эмиэ оҕотох уоллар этэ буолла дьэ бастакы оҕолор этэ. Кини буолла били илиҥҥи сэриигэ кыттыбыта. Уонна Фокусы кэлэн баран эмиэ инбэлиит буолан кэлбитэ. Аҥаар илиитэ суох буолан кэлбитэ. Онтон ол кэлэн баран бу Антоха кыра үлэҕэ буолла, үлэ да көстүбэт курдук буолла. Ону мен сылгы ат баайытынан игинэн дьарыктаннаҕа дьаҕатыыр көмүлээн игинэн. Ол бу онно өссө кини аҕата хас сылах кэлли түнтэн алтарыллаах биир сыллаах кэлбит. Чуолшам хитийдик аҕаларыттан Саҕалаан оҕолоро сылгыһыт буолбуттарын туһунан бу манна уордьаннаах, улахан ситиһиилэрдээх сылгыһыттар оҕо бааллар. Холобур, бу ким Оччоҕуна бу кинигэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгин Хатыҥ Арыы нэһилиэгин бу сылгы сыл дьөһөгөй куттаах дьону сылгыннан дьарыктанар сылгынан дьарыктанар дьоннор тустарынан. Ону бу мин Син хайдах хааскылааны хааскылатта. Бу аатырбыт биһи композиторбыт ким Винокуров, Захар Винокуров аҕата Порфирий диэн Нэпиилэ оҕонньор диэн аатырар этэ. Бу кини эмиэ сылгы этэммит боруона биһи аҕабыт үлэлииригэр тэҥҥэ үлэлээбиттэр. Кини искра оҕонньор этэ. Ити курдук дьэ бу кини оҕолоро, бу дьонноро бэрт сыранан хамыллан оҥоһуллубут кинигэтэ эмиэ. Хас биирдии кинигэ бэйэтэ олох дьарыктаахтык, дьүккүөрдээхтик дьарыктаннахха. Тем более оҕото оҕотоҕун кинилэр. Ону эмиэ презентациялаабыппыт музейбытыгар, ону эмиэ үлэлээбиттэрэ. Бу дааны ким Паников Дмитрий Григорьевич урукку аатынан ким диэн этэ Атыыһыт. Атыыһыт Дмитрий диэнэ. Ол кини оҕолоро быһылгыһыт буолбуттар. Аны ол киһи уола уолун уола первой школа директора буолбут эбит. Ону мен хаҥа истибитим. Это кино Николай Григорьевич. Да. Бу бу аҕата эмиэ Григорьевич дии. Но кимтэрэ буолта кини уолун Гришин уолун аата уолун оҕото Бу эр манна синник сылгыһыттар тустарынан буолар. Бу боростуой бу инбэлиит эмиэ атаҕа эрэйдээх барыта ынырык сылгыннан дьарыктанар этэ уонна сылгы баайарынан дьарыктанар этэ Софронов Егор Владимирович диэн уол олор сылгыһыт удьуордарын сэмэн бу бу иккис кинигэм Дьөгүөр куттаах дойдум дьоно диэн кинигэ 75 сылга анаммыта дьиҥинэн кыайа 75 сылыгар. Ону мин материалы хамыйан почти бүппүтүм кэннэ пандемия буолан хаалбыта, ол иһин буоллар мин кыайан таһааттарбакка хаалан бараммын былырыын бу районнай библиотека көмөтүнэн кыра брошюра курдук таһааттарбытым. Маннык кыра чараас тастаах буолла дии. Онтон мин астык кэннэ маннык халыҥ тастаах айын үйэлээх буолан диэн обсетка, обсетка уже хасыты таһаттардым. Бу бэсэлэни таһаарып, ыһыах күнүгэр били Ол ата хасты тиражтааҕынан ити таһааттара? Кыра кырата. Кыра кырата таһааттара. Кырата таһааттара. Билин киһи элбэх киһи кинилэр солдох Наһаа маладьыаскын дии. Олох барытын бэйэҥ Бэйэм. Суох, оттон бу кинигэни олор чыыста бэйэм үппүн. Оттон бу кинигэ буллаҕына, онно Юрий Никитич бу кинигэни таһаарарбар онно баалык этэ. Онно эппитэ, дөһүс иккис кинигэҕэр көмөлөһүөхпүт диэбитэ. Ол эбээтэ бара хаалбыта. Оттон мин ити хаҥа баалыкка заявление суруйтаам диэн хайдах көмөлөһөн кыратык антан аһар хаммалар көмөлөспүттэрин дэнэн барытын да булбатыр. Онон бу Кыайыы сылыгар аналлаах сэрииһиттэртэн саҕалаан билиҥҥи кэмҥэ дылы кинилэр оҕолоро сиэннэрэ утумнааһын буолар буоллаҕа дии. Дьоннорун үлэтин-хамнаһын утумнаан билигин даҕаны һылгынна дьарыктанар оҕолор эдэр дьоннор бааллар. Билиннэр. Ону быйыл как раз ити үлэ уонан үлэ сыла, наставник сыла диэн буолбут аны туран быйылгы сылбыт сылгы Дьөһөгөй сыла диэн ааттаах дии. Ол иһин бу Дьөһөгөй сылын мин Дьөһөгөй ыһыах сылыгар аналлаах ыһыах буолара буолуо дойдубар диэммин онно успейдааммын онно таһааран бириэхтээхтим. Ону ровно ол күн эрэ ылбытым. Ол иһин ол ыһыахха сыйан барбакка хаалбытым. Ону бу Дойдум баар суох улахан библиотекатыгар манаги кинигэбин бэлэхтээбитим уонна бу иккис кинигэбин бэлэхтиэхпин бэлэхтиирбин көҥүллээһин. Евдокия Семеновнаҕа дьэ бу улахан дьоһуннаах кинигэлэрбитин биһи бэлэх тутан наһаа диэн үөрдүбүт. Уонна дьэ бу кинигэлэрбитин оттон биһиги бэйэбит ааҕааччыларбытыгар билиһиннэриэхпит, көрдөрүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Евдокия Семеновнаҕа өссө бүгүн махтал. Махтал.